Miembros del City Anti-Illegal Drug Special Operations Task Force del Zamboanga City Police Office ya conducí un bypass operation ayer contra illegal de droga na Iturralde Drive, Barangay del Talon-Talon, kaya resulta na aresto di Raymond Lara Cochea, 42 año de edad y residente del mencionado barangay. Base na report del policía, ya confisca según la posesión del sospechado un heat seal transparent plastic sachet que ta contiene white crystalline substance que según un shabu, tres bilog heat seal transparent plastic sachet que ta contiene white crystalline substance y tres mark money valor de 300 de pesos. A según con el mga pulis, ya durea sila tabi siya con el sospechado y cuando ya conducí sila el operation, ya tiene sila el tiempo para arrestar con este, quien uno lang del manada mag-user y pusher, kaya arresta sila del más reciente. Ya prueba el news team an interview con el sospechado, pero no hay este permiti enfrenta na cámara y no hay también permiti con el news team man video con él. Presentamente detenido el sospechado na celda de la estación del Central Police, mientras el mga confiscated items yaman turn over na investigador para el propio disposición. Además, presentamente también ta prepara la oficina del policía local para el plantada del caso contra con el sospechado na corte. Más de la investigación el ta conduci ahora al policía local para poder arrestar con el otro pa mga user y pusher del droga ilegal na ciudad, siendo más a subir el número de este mga caso que debe prevenir. Crisel Almonia, Dateline Zamboanga.